Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Abalandeli ke beqela leKaizer Chiefs uninzi labo ke baphulaphuli ke libone uLucas Ribeiro efollowa ku-Instagram ii-players zeKaizer Chiefs eziphako 7 ekhomenta umfana omdala. Baqinisekisa into yokubana ke ngenene nangenyaniso uRibeiro lo inoba indlela yakhe ibheka phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs akhona ke amahlebezi athi ke kwabo badlali bane beKaizer Chiefs bazogaleleka phaa ngaphakathi ingathi uzoba ngwesihlanu ke yena ke uRibeiro phaa eNaturena. Kodwa ke baphulaphuli ke sisazofuna ukuqinisekisa ncakasana ke ngale ndaba. Kodwa kubalulekileyo ke abalandeli ke bebhola elikhulu baseMzantsi Afrika bathe babona uRibeiro efollowisha ii-players zeKaizer Chiefs eziphako 7 phaya ku-Instagram. Baqinisekisa ke bona into yokubana ke ngenene nangenyaniso uRibeiro lo uzawujoyina iqela ke leKaizer Chiefs. Maske sinikhumbuze ke ngoRibeiro kuqala. uRibeiro yi-free agent uzothi ga ngoku. Umfana omdala lo kaRibeiro itimu yaseSpain ithi yamkhulula. Wazi umfana omdala ke wabheka phaa kwela kuba eBrazil apho kumfana omdala ke besawujongisa into yokubana uzawubheka kweliphini icala. Yabeka iKaizer Chiefs ivele ke isemveni kwakhe isezithendeni zakhe kuRibeiro iyamqonqozela mihla nezolo ifuna ukumthatha, ifuna ukumfaka phaa ngaphakathi eNaturena. Kubonakala ingathi ke iKaizer Chiefs ke yiyona eza kuliwina kugqatso. Khumbula ke neOrlando Pirates semveni kwakhe ke ngoku Ribeiro ithe yavuka iOrlando Pirates ke yamlandelela uRibeiro. iOrlando Pirates ke baphulaphuli kaloku izawuluza phaa umfukengi naye umfana omdala kazobheka phaa kwilizwe laseBelgium. Ndiqinisekile iOrlando Pirates izawufuna uba nomdlalo othe xaxe ozokwazi baphefome nangaphezu komfukengi. Kaloku umfukengi ebesisitshixo se-Orlando Pirates ebeyintsika phaa kwi-Orlando Pirates. Yiyo loo nto i-Orlando Pirates nayo ivuka ifuna ulandelela phaa uRibeiro. Kodwa ke ngokwamahlebezi esiwatholayo ingathi uRibeiro angaphethe wela phaa eNaturena. Kodwa ke sakuyilandelela ke baphulaphuli ke loo ndaba siqinisekisa into yokubana ngenene nangenyaniso uRibeiro lo uzoya phaa eNaturena. Okwangoku okwabikho nto ke ibhalwe ngokusesikweni, awukabokho nto ke ithethwe kwathiwa ke uRibeiro uzobheka phaa kwiqela okanye sele phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Abalandeli bona babone phaa ku-Instagram umfana omdala ke efollowisha ii-players zeKaizer Chiefs eziphaa uninzi lwazo ezilandelela umfana omdala. Baqiniseka into yokubana ke ngenene nangenyaniso zingenzeka into yokubana ke uRibeiro indlela yakhe ibheka phaa kwiKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphuli ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.